And two comedians who are asem kesiye aba NDC TikTokers no omu esu so for how omu ankasa party leaders esi treaty omu. Omu be clash with John Mahama enu party leaders. Mema nchirimu no achira wadwen ama me. Ewo comment section. Ahi Penyah block media. Mess was say need him. Obe like video no other my subscribe button number click notification icon no latest update number chira wadwen de ama me. Ewo comment section so ba so a. No say for so nya biahwe. Empenifo se yen kan wachi a wo se agron ed ba se kan wachi a wo se eya agobone pa obeka ya na end this vanity fee no position no na MPP for boys na complain say ai ye campaign support MPP ba mo ba ye no ma mo adwuma an MPP for there o generate a book long for party and a whole lot of issue and some of the MPP youth because of that no most of them differed from MPP to NDC that time na NDC for niaje ka say ai and this near party ba youth na kura no we take care of you mo ira momra ebenyam ebumadwuma ye ene ade momra ema omo flagship policy 24-hour economy 133 policy de no convince Ghana for me brududu na say ba obia benya adwuma ye obia bedidi obia beye say but abusia ya say kasa ye mframa kasa mframa NDC betina konya so no said omu si share omu youth ne bo no enye sa na ehunu no there be enye sa na ehunu no said omu si promise omu youth no ese ba mu benya adwuma ye mu beye say no enye sa na ehunu no entama NDC boys nankasa no omu adwalai on several occasions no emu ba ku mienu miensa bi epia bontene ebekeke omu adwen etre omu party leaders Labusia, me na media ne so a anam go play couple of videos bi so as from it is coming from NDC food soldiers. How are omo party leaders eduomo simono enya asim kuma. NDC form pen for me damase papa me damase se mogu me dimase. Thank you very much for disgracing me. Me damase se mogu me dimase se mama mun sense form. Se mama me na mane e twetwe me. Me na mane e sere me na e tretre yenza wo me so. Because this time na MPP crowd power was doing better. NDC what power na me I was doing better. Me wo me akasa me motorbike am de ye madwuma. Me de ye okada kakra nya me kakra me chop money am na me ire na me medi. Me di mochi sacrifice my life myself because I believed in John Mahama and the NDC. So when you come to power, things will be better. And the bicycle cry me nibi di mochi de me motorbike aye campaign sa my motorbike e ko break it down. Mo tag video when I to say don't get here say na kwala no wo Eastern region no akwatia na e kasa no. Mananti say dey na me ni twa picture ni wi na phone na ira dey na me ni twa sa picture no. Ye last rally ye koye wo Eastern region akwatia no. O say na kwala na one ne ko twa picture say water cross no. So we na me phone na ira be si ne obi anti me nka biem. Obi a mi samase obi a hwehwe me na mani me gu ase na me say si form na me nam na me ho kire me. And bike kura me ni bi kwan me fa so me didi kura problem. Me damase pa me damase wo de mo to talk asa kese na mo si adan kese na mo de mo live luxurious ye damase pa na wo de ye de kom na musa e kom no ye de na musa NDC for sana motie my own party sana motie even the wicked president Akufo-Addo and the useless vice president Bawumia Okra time I don't put on my name I was okay but me damase because me cast me kasa be the cry Charlie. Anokwasɛm paa sɛ yɛka ne yɛka paa nokora nyame anim nie mpanimfo a mudi anim sɛ aban mu nipa paa wɔ sire mu dɛ moadi aboro o moyɛ awidifoɔ monwene nipa ho baako koraa sɛ mo saa mpanimfo wei hwɛ sɛ yɛka mprempren paa Ghana siremfoɔ yɛ dea yɛn nso na yɛbrɛ wode me sɛ fa boile bambɔe kwan no kɔkɔhwɛ John Mahama na nea wasɛm no mu kwasɛ no yɛ yakora baako paa ne sɛ
gonja fo kumbre fofo me say saa se mo sa amanfo se asam na atwa entwa yo entwa ye koko hwe kwan gonja fo na de brefofo fa so wo kalabatu na ne ne mpatamu ho no awura hosem esa ne hyemra keten ano odene de momo domama Ghana mampanyini ne kuromfo ko ne omodo omkwan omodo omfa so ye mo too much ye nyakamafo bia wo man ni mu ye nyakamafo wo mo mbeka bia men so adane krama matan ya omuntime mpo krama matan ya omuntime mpo no maka o manu atu because we mfa wo mo ho ana enenam na ye huna amane prempren ya ye gina hoyo oko parliament speaker of parliament Alban Kingsford Sumana Baben no o ye seremoni John Mahama Ghana mampanyini ye gonjani interior minister Muntaka eye ceremony. People are dying like animals. Musura no mo scholarships ano e dia abra certain part dia ba masantefo ene wo mo eka ho no so mo fa nkotena brochire yende mo ba ma ya tena sa ballot box adwane ya kasa asanteman e ya brochire de masiremfo a obiti ba bi no ka ne boso asem kura asem no keka ko Parliament mumma siremfo no ye ba certain part ya mumma yanje visa munya mranto se ese yenya visa anza na afiri ho no ma ba because ye ba buruchire penfo no na ye na saade ato ho no no omunwini ye ho ba kokora ase ye huna mane ya dwane o kenkan kwadwom Lamentation chapter 5 o se awo kuran ka da ho ade ye de no adana na nafo de o kan kon achi de yanko ba bi anka yempe ade ye de na fere omoton ma ye go and read it Lamentation chapter 5 no kan ni nyina bra bese no ko ade sa be be na mpenfo no de aye ye wosirim ho ana ye bre na mo ye de ye ne hwe kan o se ye ni ahodene bia na wo se ye nyina kan ye ho bom eduro na panyimu be bagina ka se yenkofa ballot boxes sa panyimu ko na yenchi no eye wan hwe anama no atra. Good evening. NDC Penyah for me chairman. Your friend me exdo Madina Zogo Janshi. Me pamucho me na me sa video no. Mama yewu na be ku en kada fo mu pam na nado. John Mahama yewu. No ambulance. People are dying. Me na me sa advert no. Me na me so signboard. John Mahama for 2020 any challenger is do or die. Me Ghana Edi mi Cote d'Ivoire me is do na esa advert ni nyina. Me na me used to be sika etofuel from 2020 campaign malo so or we need about mama we from 2021 up to 2024 me na me used to be sika year campaign ya na me tofuel stickers banners my social we need party a we need and obi am frame me obi am fi me your friend me is do Madina Zogo Janshi and my dad 50 years. I was born 25th December 1975. It was Thursday. And also, I had 25th December 2025 Thursday. Politics, Mejai politics because music can come. My tummy taxi me, and I politics. Minjashi, it's me ex do. Madina Zogo Janshi. Politics, Mejai politics because me run papa. Me and I been tough for 8 years. Me and I been sika. I have banners,
stickers. Mubisala so we did be friend of fa. Be friend of fa. Be friend of social Phoebe. It if it's a call as though in child politics. And that's it. Bye. With your good morning, wait a quick one. Many about who was it or Bacasa Bia was it power bomber. The social media name near Sujawan, Bronya Mishrao, a chawa no pay. Power bomber rampa. Mala Modro, Obi over video will be a Miss Ramo. Sir Moon Nimbabe Malo Modro wa. Moon Pias one fan quachran and mammy say. Messay, Yaminshran pa. Wakasa, Malam, unim. Sa whistle gas in this school when samna. Yen when Cremoni ba kuko ese okoya sort of almost dabi nini yakeka home or there could be more quarter one. I woke a once a mean. Where enche chirvia baba. Malamunim near pen for eba masalachi honum. A bamum penum for NDC for baba. MPP for baba. Any political party bia beko masalachi hobis. I don't know yakremonies over for sayakremu. Unumamuko dra, and moo, and as it no modeko. Na imam fono so aje. Asna nya da ja butu ho bompaya de amo mo say the moon as it brand masalachi into a German and yaje. Scholarships na so amanfo edi request niam akese be ye we maye be sie suku maye be ye we maye be ye we maye no. Zongo benufo no hu yo malam. Zongo benufo no hu o mu de ne asikyire ne mu yampe mu afi yampe ozi enye ezesenka akremofo kwasa kwa pa Christopher acho perfect set asem na waka no asem no nyina na waka no obetima akọ Pentecost University akọjima de mu ni asikyire akọdan mu ode kwa ma hwan Apostle Eric Nyameche oye chairman of the Church of Pentecost ono na beje mu na na executive members na account na beje mu no onye fa wo mu no wasikyire kọ pebi papa ma nchiri ma asem mu ni asikyire anya mu ni asikyire nso na milk ayi no baako box no baako na nipa 40 ache nti 2 bia be fa wine we hwie kakra na we so sia yetia say omati zongo community as at now ko hwani zongo dasotia mu say ka say di mu achi wa mbaka say yemu ade ye ni mu achi o yemfam ho biem nso obi atu atia nidie na manfo de mamo sempeni for one say any ho biem mu nya biem mu wuko ba the next generation ne ba na dey respect na mo na mu muta mu de mu nja mu na si kiregie na mo Amochi o enyo na mosuo Sunday aba okoche kakra ana mochi no ana mde ne ba fie ochi ni na wantima musa na djuma hoye abeche kam na esi so edi adwuma busa se country ban na wo Ghana ha ewo wiase a US aba bechew ni security aba bechew no the camera esi so edi adwuma na hoye obeyesa ye di niema bi ti agro normal because ye niema bi aba se Ghana unso nya hu ya wan crofo ebesi na na empty and wan crofo edisi ya wi omo e more than million system be from any outside impo o the whole entire system na empty na you use na crofo twetwe crofo sika no matima chi obi da ma track number bi akochi obi da track o ye be track o ye be track o munye bi da na omo no tesi computer chi ya yo ne ma no wose ade abakọ akochi no ye de ye kan kura chi amu hwe ne ma ye because 1 year shiabu
wan ya hye gu munya hwe yem pokwa ne ama ma ban ne ho aya akono embo ma ba so kra bi o de jai ya ne ama ma ban ne ho aya akono because afi na maba but se oba wa adwen say ena me hu so bi condemn ena sika ena mu sika fi masa ma me kan okra nchiro ye ka omo se Ghana bu Ghana kwase nke politician etu so wonu YouTube bi ayiya ese omo woni je e motivate wo o sam do ni be bi so ko what man kan juma wo ye o ko se o ye o jire di adwuma na yele wo so o yele adi adwuma na yele sam do di adwuma na yele ada o ye no tu go o ye de no ye wo na ni mo yele anya wo sam do ja wo na ni mo yele se Ghana corruption die ensa wo Ghana dana me de be wie no ha me hu ban bre me hu ani enfa me credit inside me credit enfa nkasa nchiro enkasa mo kwasiam penny hu bia se ombra na me wie dia me hu me wie ya kwa nipa wo Ghana kwa ma NDC me ho me kom wo ha ntokwa toko hunu atwade nyina me bo samosi me boa munko kuma so dwom ntoma lai munko bi sase acheke wura ye be ka kirem me ne mmema nyina metimi hia onaburu Mubarak nti metimi hia ma cheke na ma ba twade ne bema onaburu Mubarak nti NDC nti na ma bo atwade me baraka me ba ya me ne ko hia obejo ayi o se NDC fo mu ni suban na me kasa no kura so NDC obekuo me NDC ne bia no obefiu edi for the wo mu se omo ya konfo omo esika nibre na wo mo so na NDC omo ye papa che NDC for omo timu de omo ya wudi for ma kan na aka na ochina ma kwa me NDC from Ghana ma fight me NDC from Ghana me se samo boa obi o wa dajo wo Ghana ko dwom kuma se dwom ntuma line ko bisa se wo hwa acheke wura ediana na me ye NDC mo onabo Mubarak nti NDC nti me ma bo atwade anka me a me gina hoyi enya nya me le bo me yanka yekumi me ma nyina me no mo bo atwade brabe we frafani tamo na akofo ade ba no omo sa aye tu John Mahama aka Mubarak ana me so Mubarak de mo boa brani be togo ho na me suo ma cheke me ne no ntokwa frafani wo me suo no nam from me vimo no fine almost a check omo jama check to omo jama check to me so me talk omo mfimi ya nto ma check me so me from ho because of the omo beto because ma check me ye ni yi omo awie e kwa no omo wie omo ho edi chance mo obi beto aduane mo ma botwade Mubarak ti me so me gina Mubarak kro nimme Mubarak wo nimme so me gina atwade a me bon onabo Mubarak ti ne brani ne nuan mo kra no mo nko sa atwade omo mbo sa atwade ne ma mo ya dindi si echi ya ko ya wa ha ya wo platform ya ko foto from ayi obi na NDC bi kra nu obeka se ya wo se kra ma yi platform so e kwa mo for fight ma ye san krofo wo mo e se ye hwehwe omo ne ye obibi mo omo kra no kwa siafo emwa nyambe hyamuka ye credit ya sai ma mo no nyambe hyamuka kwa siafo wudifo nyankopon yi Ghana fo firi mu se kwa siafo ama omu kan wie na opposition party members anyone class otwea na omu ka se kwa munye hu hwe power bon obra wala wusasu wanya mesko me pacho wo ba no osu ma oba esdo wasu sa ma me akasa kora me wura ho na baby a me wura ko ho ye esdo tama okokai ni years tama obekai say ni years wa di 50 years onya akwala biom e honom na ma me wura ho ye okai no na nisi obae e honom e ma me wura ho pa e no chawo se ofiri wo 19 18 20 ekwa obra no hwaniye wa nyankopon aya adoma manado ababetena power wanye sika to taxi minu wo se kinkina wo pese enlisi mra power nti what on side taxi ni da akwa campaign e da ma no lawyer sesu se o mra metena so na enya mra maka je se sesu no ho ofenti e na mokwa koto abama no se na moto abana man se o mra na o be bibi ma sa hwe
Ghana wa ho ye mpe nokre se ye pe nokra nkanya ya braboni tamma ye ba beto aba asam bia ni ho ma man kan fa na nado ene ne bawme ho e wa kurum ha che wan kasa na wutu wa numu to se entura wo twae Ghana ye din wutu akọ Ghana ye din anka ni pa utimi to taxi Ghana ye din anka utimi nya sika eto fuel eye campaign ma lawyers asu se wo mra utimi nya sika eton wo taxi na wo da kwakọ ye campaign afi na wo su se usika wuram usika de be wuram mo se afi na mo hunu se NDC for you su na wo mu yusu mo wi madam pe mo ai me se gwene se NDC ba de na obeya ma wo timamuni en gwene se wo ba be ye bibia ma wo na enti wo kwa koto aba ma no wo ba na wa ma osigadi wo ba ya wanye sika no wo se wusu penimu pa wusu wo so ma na ni so kwa me akasa me wura ho power video we me ye no na wo party aba power na afi na wusu e chew se party bia ni ho ye wo de e ro chew se party bia nya wo de beba oba ya adwuma pa ma wanya so faso no eno na wo de ko ye campaign mani pa oba ya adwuma ma wanya mpumtuo wo setena mu no e be sesa ma wo enje se bia ni pa obeba na wo ka chem se oba betena ho kwakora wo pe na oba betena ho no kwa wonya hwie afi na wo sensu honorable lawyer sasu Madina MP me say oba no osu ezo wasu a wo se waja campaign waja politics ye wa bre wa sign sika wa sign adaje wuti se wa didi manfo atama ma NDC mo aba power na wo ba omo wo ye campaign ma omo aba power na woni certificate bia no wo fi se nkade na omo nyew ana sika na omo tete ma sika na wo se omo wia no sa sika na bi na omo wia mfa bi ma wa na o se na nado ne ba o nya nkopon no o ma continue am expose mu baako mo nyina mo batum anum to mo be kan no kure no se man sesa amfiri sa ndada na ye dada mo no se ye ka chem se mo ye short memory nti asam bia ye timi de dada mo se doko no bo be ye dintin mo to aba ma o ba ye doko no bo esen afi na ko 7 cities na wa to aba na ma aba power wie o su a kire mesra sa social media we su no ye mpesu ye ya na yesu social media we su no ye nyan ya ye bia obi anwe ma mesu nkire wana wo sasu mesra be fa oba no say gonja soja ultiminye gonja soja the second coming of Christ is war and weapon fighting against those who fight against God. The second coming me say gonja soja ultiminye ya kan yo say gonja soja oni hwe de magana fo a soja fo am Ghana ha ye pa won chopi mama munyeku yesra mu eri ya be pa mo chow inja kan e usia wom eni frafo de bubu afo wo man mu mama munyeku ai na gonja soja na ade no ultiminye enti na wo yi bompanyi fo na fifra no oya da ye dey yinum se ultiminye nanu ya ena bukofa bai ena musu ya ma mu case very wagara adu Chilewaje mame ewo comment section how you Penyah book media. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Merry Christmas!